Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Wildan Bayaki dari kelas 19 TIB 1 dengan nomor induk mahasiswa 1901031193. Pada video ini, saya akan menjelaskan bagaimana caranya crimping. Ada dua jenis atau dua tipe yang biasa digunakan di LAN. Yang pertama ada tipe strike dan ada juga yang tipe cross. Dan kali ini saya akan menggunakan yang tipe strike. Berikut videonya. Ini adalah alat yang akan kita gunakan. Yang pertama ada tester, soket RJ45, kabelan, dan juga tang crimping, dan bisa juga ditambahkan pakai gunting atau tang potong jika membutuhkan. Yang pertama, kita harus mengupas kabelnya dulu, karena yang dibutuhkan adalah kabelnya yang bagian dalam, yang kecil-kecil itu. Setelah dikupas, kita uraikan sekalian agar memudahkan waktu mengurutkan kabelnya, sekaligus memudahkan kita juga. Karena kita akan membuat yang tipe strike, jadi berikut ini adalah urutannya. Kita mulai dari yang sebelah kiri, ada putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Tadi adalah urutannya, kita harus sesuai urutannya. Boleh mulai dari yang kanan atau yang kiri. Kalau saya dari yang kiri, yaitu dimulai dari yang putih oranye. Setelah diurutkan, kabelnya kita sejajarkan dulu agar sejajar. Itu setelah disejajarkan, kita akan potong kabelnya, dipotong lurus. Setelah dipotong lurus, rata ya, harus rata. Lalu kita masukkan ke soketnya. Kita harus memasukkannya sampai mentok. Setelah kabelnya masuk dan sudah mentok sampai ujungnya itu, lalu ambil tangnya dan kita masukkan ke slot yang sesuai bentuknya, yaitu yang ada di ujung. Lalu kita tang sampai bunyi klik. Setelah itu kita lihat dulu apakah sudah sejajar dan rata. Kalau belum, diulangi lagi. Kalau sudah, langsung kita coba pakai testernya. Dan ini adalah hasil dari yang kita coba tadi. Pada video ini kita akan menyeting modem ZTE F609 dan
akan kita gunakan sebagai akses point saja. Yang pertama, kita konekkan dulu ke modemnya melalui LAN kabel. Setelah itu buka browser dan buka halaman 192.168.1.1 dan login menggunakan username dan password defaultnya. Kalau pada ZTE ini username-nya root dan passwordnya juga root. Setelah login, kita buka network, lalu menu LAN, lalu pilih DHCP server, lalu cari tulisan DHCP server dan kita akan uncentang pada menu DHCP server. Setelah itu kita submit agar menyimpan settingan tersebut. Setelah itu kita buka lagi dan masih di menu LAN, kita buka yang namanya DHCP port service, dimana pada video ini kita menggunakan LAN 1 sebagai sumber internet yang akan terhubung ke modem yang lain. Dan pada LAN 1 yang tadinya default, kita akan ubah menjadi WAN. Setelah itu kita klik submit lagi agar menyimpan settingannya. Kalau sudah, kita pindah menu lagi, yang tadinya dari LAN kita pindah ke WLAN dan kita buka lagi SSID setting. Kita pilih yang SSID 1, lalu kita centang enable SSID dan SSID name kita ganti sesuai yang kita inginkan. Lalu kita klik submit untuk menyimpan settingan tadi. Lalu kita pindah menu ke security untuk menyeting SSID yang sudah kita buat tadi di SSID setting. Di sini kita akan pilih SSID 1 dengan tipe autentifikasi WPA atau WPA2 strip PSK. Dan kita akan menyetingnya passwordnya di WPA passphrase dan kita masukkan sesuai yang kita inginkan. Kalau sudah, kita klik submit lagi untuk menyimpan hasil settingan tadi. Yang pertama, kita konekkan dulu TP-Link-nya ke laptop atau komputer. Setelah connect, lalu buka pada browser dengan alamat 192.168.0.254. Setelah itu akan disuruh login atau masuk. Di sini kita akan menggunakan user dan password default, yaitu dengan user admin dan passwordnya juga admin. Setelah login, nanti akan ada tulisan welcome dan seterusnya. Kalian klik next aja. Lalu muncul operation mode, di mana kita bisa memilih
TP-Link ini digunakan untuk access point, multi SSID repeater, bridge with AP, dan client. Di sini kita akan memilih yang access point. Setelah itu kita klik next. Setelah itu akan muncul wireless setting, di mana kita akan menyeting WiFi kita. Di sini kita bisa memasukkan nama WiFi-nya di kolom SSID. Lalu untuk keamanan kita pilih yang WPA atau WPA2 PSK, dan kita akan menyeting WiFi passwordnya juga. Kalau sudah, kita klik next lagi. Setelah diklik next, nanti akan muncul network setting, di mana ada pilihan DHCP server, IP address, subnet mask, dan change the login account. Di sini untuk DHCP servernya kita enable, dan yang lainnya kita biarkan sesuai defaultnya. Setelah itu klik next lagi. Yang terakhir kita ada di kolom finish, di mana ini akan memunculkan semua settingan yang telah kita setting tadi. Kalau sudah, klik reboot. Nanti router akan merestart atau merebooting, dan ini prosesnya cukup lama. Yang sabar aja. Kita tunggu sampai 100%. Kalau sudah, nanti akan kembali ke dashboardnya TP-Link, dan kita bisa mengganti-ganti nama WiFi dan akses tadi sesuka kita kalau memang dibutuhkan.